Parrohaon, parhepengonmon. Horas ma di hita sude. Parjolo dohononku, mauliate dohonon tu Amanta Pardenggan Basa i, boi hita marpungu dison dalam rangka perayaan ulang tahun ni ampara niba yang ke-45 ate. Jadi songon na lungun do rohangku nangkin ampara. Alana harorongku tuson na dijou tondi do. Alana hurangku nangkaningan be. Na sinontopi nomor teleponku. Molo ndang boi pe dapot nomor teleponku, laho tu datu, padatuhon, pasti dapot. Alai songon i parjumpang ate. Sada pe di ginjang tong songon i ate. Iya. Semoga umur yang ke-45 tambah sukses. Alai molo boi tu angka tersangka i, nenge ma i patujangkon, nang pola angka tersangka. Nang i do tu marinang bau niba ate, ha? Anggi boru ate? Tu anggi boru niba. Ba, tanpa dukungan istri, karir suami tidak akan bisa sukses. Pos tu rohangku si Bobi ma na songon on. Berarti headset i, headset, headset. Na bagak do na sude na dukungan i tong. Buka jo headset i. Alai molo hubandingkon do ampara tu ahu, na tor sada. Molo tardapot do sapu tangan di mobil, i tor ro parjolo. Ros do ho inna, ai. Mulai marhallet hita tarpasupasu, sahat tu na berkembang biak. Huboto do seleran, ndang hea seleran na merah. Sonari ahu sapu tangan i so, sapu tangan ni so ninna. Beh, i ma huboto inna sapu tangan ni si gudang inna tu mobil masuk kan. Alai ninna na matua i ba, humanna ma bahasa na matua. Ai ndang i be sibahason, masalah warna gabe retak perumah tangganta. Muse ndang binoto i gudang angka dongan. Muse nga iboto ho. Hera na hea be ahu di luar ahu membuat percabangan ataupun membuat kapal, kapal layar, manang kapal haram itu kan. Percabangan. Holan ho do i bagas rohangku. Asa songon na tanda tehe sarjana on rohangku kan. That only you in my life. That only you in my heart. Holan ho do huanggap boru ni raja. Molo tung adong pe di luar, paling ma boru ni mesa ningku. Jadi tambah sukses ma tu ampara. Ai ahu nian Tuhan i baenonku do umurmu, tor hupatok do 206 baenonku. Alai nga ma songon na hudokkon i, semakin panjang tarayahon ulang tahunta, ingot, lam otik nama umurta. Sebetulna sala do panjang umurna. Tor inna nama. Kurang umurnya, kurang ma i umur berarti kan ngolu niba i on do sampe tu na laho tos. Hape ahu pe nuaeng nga mabiar-biar, molo hubereng angka dongan, beh, mate do sogot ahu. Baru parmatengkon nai. Hape do, manang pasti mambuat referenna i do. Molo punya tu Nainggolan, pabuana perban dari mana? Tamiangkon ma buat sanggiat, ai walaupun ma pertahanan, lain ni kastel na mangan iku kan. Oke, sada lagu. Marende pe nga. Bah. Siapa? Stand up. Stand up. Stand up dulu, stand up. Jadi kan, jumpang ma ahu na tolu ari na lewat di Pekanbaru dohot polisi. Beh, i do. Tolu. Do. Mana puli. Jadi dari mana ro mirip dohot ahu adong tersangka. Tor di mana? Mana KTP-mu dulu, inna. Loh, kecil kali permainanmu. Kalau aku udah biasa masalah KTP, tanya dulu dong pasporku, dikrut. Oh, iya. Ai, belum tentu saya orang Indonesia. Unang pancing emosi. Songon-songon on pe barani do hutangani ho, ningku. Kebetulan tong rap do gubernur tong kan. Oh, iya, iya. Oh, timpu i mana te? Jadi muse alai si do Pak Jimmy si do tong, jadi guna ko pengawal di betul isi tu. Pengawal berarti. Jadi ami do kuri mana? Pak, kutanya dulu Bapak. Bapak orang mana, suku apa, di mana tinggal? Lebih huiot ma donganku mabuk. Manungkun songon i adalah lewat do sude jabuna, nga mabuk imana. Bah. Iya, iya. Maka, ai, ai on ma keliling ni mangkatai pe nga sae. Jadi lewat ma bayo nga mabuk. Oke, rotol mesi. Sungkun mana ma? Kau anak mana ini? Oh. Leleng elusi. Ro muse sungkun. Mana anak kau gabe ini? Tangkal. Dia dipikiri, tong do i kalimat i. Alai nga asing kasusna kan. Nangkaning masalah alamat do. On nga masalah hasil perkembangbiakan. Kan do nai. Alai tumagon dope daripada na hau bege on, au do mambege gabe au rintik. Songon on ceritana. Molo na nengel tu na nengel, i dia do boi konek on. Ai so na ibege an. Alai boi ialusi, alai ndang ketemu tong. Songon on ceritana kan. Lewat ma adong sada ama-ama. Hape tulang berena on ibere. Isungkun ma. Bah, naeng tu dia tulang, naeng mangkail do tulang, inna. Ro tulang on, ndang bere. Naeng mangkail do, inna. Ro muse berena on, oh, huripun naeng mangkail, inna. Au mambege gabe au rintik. Na dia do na toho na, inna, barang kan. Hubereng bohina. Waras do nian, na pola idiot kan. Alai na rohangku. Pe mate he. Pasahaton do sude on na niholsoan ni roha tu Tuhan i. I ma goarna silana hau hamu ni Tuhan i. Na paduahon masalah parminumon. Boi, boi. Ai sipata molo na boru on jatah niba di amplas. Satego tuak. Biasa dope. Anggo nuaeng au tolu galas pe. Nomor dong bete, Bang. Ndang huboto be. Olo sipata ndang huingot be nomor piga jabungku. Alai sipata tuak on adong do na mangkorhon tu na denggan, anggo na mangkorhon tu parsaripeon. Ndang porsea hamu. Adong do tuak goarna tuak sek. Oh, mau sih, oh, tuak sek. Artina holan diminum tuak on, pintor niingot do parjambu niba. Oh. Adong do tuak curhat. I do, holan minum dua galas, pintor bina do handphone. I dia ho ma e. Oh. I do tong. Anggo tuak parbada. Alai anggo na dua ni ginjang i, contohna, dilehen ni tuak manis, ala manis, tuak pang, oman ate ni mo, tuak angsang, iboto hamu ate. Na som i ma, minum, ah, ninna. Sannai tuak lanjut. Alai molo inum hamu dope tuak sanggul, tuak hoda, ala ni asomna. Brrr, sampe na. I ma ala ni asomna. Jadi ala ni tuak on, nanggo masalah. Nanggo masalah. Na ro do dokter, nanggo masalah. Nanggo do. Tadi selesaihon i do na. Kebetulan na berulang tahun muse. Si buat masalah do tulang. Jadi ala ni tuak on, hea do mulak tu jabu jam 2 pagi. Au nga mabuk. Hubereng ma jolo jabu nami adong baoa sian na putih. Eh, marhua hu isi on, ningku. Mago hepengku lae. Sadia? 1 juta. Baen tor hatop tong hulului. Hulului. Hulului, hulului, hulului. Anggo satonga jam hulului ndang dapot. Husungkun ma. Ai jam 2 pagi on. Na piga do ro mago hepengmi, ningku. Nangkaning jam 9 i, ninna. Jam 9 tu jam 2 pagi. Pangaliling beda. Pangaliling. Alai waktu tidak mempositifkan dapat atau tidaknya sesuatu yang hilang, kan, ya, orang? Ya. Bisa saja belum dapat. Ya, ya, itu toh. Jadi, hiu ma i, menokon itu tua, adong gole bani jugul, ninna, kan? Hujugulhon ma sai hulului, hulului, hulului. Sahat tu lobo ni manuk. Tu lobo ni asa, tu purban nami, aha ma hubungannya tu purban nami? Alai jolo jabu imana. Nga loja be ndang dapot. Ia husungkun ma. Jujur jo lae. Ai dia do ro mago hepengmi, ningku. Tor ro imana. Isan i perhubungan i golap-golapan. Iba sison luluanmu, ningku. Ah, isan golap ison tiur, ninna imana. Jadi taringot tu polisi do olah TKP tong kan. Olah TKP. Ima goarna olah TKP. Jadi molo mandok na tua-tua, so tung olo ho mangalului na golap-golap. Toho do memang. Iban di mana itu filosofi. Alai molo na sejujurna do na nyata-nyata, songon olah TKP. Tatu mungkin mago isan i so luluan. Tarsongon i ma rupani. Iya. Jadi, baru memang. Molo hubereng pe songon apala paribanku nga disi. Basuli di Sumbang. Kan ape? Hubege pariban anggo rencana taon on naeng mangimbangi au. Wes. Bapakku ina so, dengan berulang tahun on. Iya, iya. Sebelum adong planningmu songon i, na martamiang au. Songon do tamiangku. Apa? Tuhan, di angka donganku, di angka sude angka parsaoranku, na mangkasiholi di angka pangkat na naeng timbo. Loas ma nasida ale Tuhan, patolhas ma cita-cita ni nasida. Ai di iba on adong na dua hali gagal on, adong na tolu hali gagal. Alani, huingot do halak na manjou goarmu ingkon di ujung nai. Lehononmu do keberhasilan, ndang kegagalan. Pos ma roham pariban. Ingkon jebol do hita. Iya. I do. Ai au hutinggalhon na boru polisi alani ia. Alani apa? Ndang boi ia menghormat bendera pas tingko mata ni ari. Oh, i do. I do. Siluar. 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 Jadi alani hutinggalhon, pandita pe hutinggalhon do. Alani aha i, Bang? Ala buti. Pagodangku au na baru mangalehon roha, artina patoruk roha. Ai anggo na patoruk roha, hape boasa pala ulangku sekolah pandita i. Halak na patoruk roha, termasuk kan nga jamita ni pandita i. Iya, iya. Alai ndang sude pandita burju. Oh, iya, iya. Anggo pandita na holitan. I do. Baru. Baru. Sabotulna nian rambutan on di lokasi ni gereja on do tubu, marparbue kan? Olo. Alai ndang imana maruan on. Imana na pindah tusi nama. Iya, iya. Pas ipindah ma tusi, pas bulanna ramos ma rambutan on. Alai nanggo sada pe ndang boi liat tu naposo bulung on. Marpungu ma tu naposo bulung on. Boha do carana nuaeng manangko rambutan ni pandita on, hana? Tor roha dong isi. Oh, huti ma i, ari Minggu ma tatangko. Songon dia ari Minggu. Pas na pandita i naek annon tu langgatan. Naek ma hita manjangkit. Oh. Inna kan? Pas ma toho tu toho i. Naek ma tu pandita on tu ginjang. Hape di pudi ni aha langgatan on, adong do lubang, boi tarida bona ni rambutan on. Oh. Tingki jamita, anggo so sala di Korintus do ra on, i ma parharoroan ni Tondi Parbadia turun tu portibi. Deh. Luar biasa. Oh, marjamita ma tu pandita on. Jamita hita sarjon, i ma na tarsurat di buku songon on, songon on, inna ma tu kan. Tung na patugon imana, ibereng imana sian lubang i. Beh, adong manjangkit rambutan kan, rohana. Alai ndang mungkin dohonon, amang. Bereng hamu jo, orai jo, ndang mungkin dohonon ni sor pandita. Sai adong do iba Tuhan i dalan. Iya, iya. Marjamita cuma. Jamita tarsadari on i ma na tarsurat di buku songon on, songon on. Di tingki, i ma tingki jamita on parharoroan ni Tondi Parbadia na tu portibi. Portibi, ya. Ro do Tondi Parbadia. Turun tu portibi on, ninna imana. Berarti lama, lama mundur. Oh, olo. Ibege na manjangkit rambutan i. Iba turun-turun hita inna kan. Alai tehe tak na songon i dope. Diulahon pandita on. Ro do lama ni kope sude angka na hurang di haportibion. Ro do Tondi Parbadia. Turun tu portibi on inna. Boha ma na molo pati sian ginjang na boha. Ahu na timbul pat na songon i ma. Holan ibereng pandita sian lubang ni hambut i nga ama be rambutan on. Denggan do muse. Na ro Tondi Parbadia. Turun tu portibi on. Ima tu malu di pandita. Jala angka pandita adong maila imana get di dia. Asing ma tu molo tarongkar angka pangalahona. Jadi pandita i harus songon on, anggo so sala pas tingki marulaon na badia. Dirimpu pandita on, otik annon na dohot marulaon na badia on, dia ma i tingting. Di tingki hita na sadari on, dung sidung annon parmingguonta, tapatupa do annon marulaon na badia. Jadi di hamu amang inang na naeng dohot asa tinggal be ma di gareja on. Tarasa ni pandita on, paling ma annon na dohot.